Nyob zoo thiab zoo siab txais tos rau xum ntaub ntawv qhia paub no uas yog hu ua zoo siab txais tos rau Medicare. Lub khoo kas no yog ua tawm los ntawm Wisconsin feem hauj lwm saib xyuas kev noj qab haus huv uas yog tus khiav lav Wisconsin lub khoo kas pab tuav pov hwm kho mob lossis SHIP, uas yog ib qho kev pab cuam zej tsoom hauv tsheb tsam rau cov neeg muaj Medicare. Txhua lub lav puav leej muaj lub khoo kas SHIP hauv Wisconsin. Koj twb yeem tau txais kev pab pub dawb thiab ncaj ncees txog Medicare los ntawm SHIP, tus kws pab tswv yim hauv zos, lossis ib qho ntawm peb cov xov tooj muab kev pab ua hu dawb. Koj tuaj yeem rub cov xab laib nthuav qhia no tau los ntawm kev nias rau qhov chaw txuas hauv cov lus piav qhia txog daim video hauv YouTube, lossis mus rau gwaar.org/educational video for Medicare Outreach. Lub khoo kas no tau txais kev txhawb nqa los ntawm pob nyiaj pab los ntawm tsoom fwv teb chaws. Lub khoo kas tswj hwm kev ua neej nyob rau lub zej zog. Lub khoo kas no yuav muab cov ntsiab lus qhia txog Medicare thiab muab faib ua rau ntu. Koj tuaj yeem nrhiav cov ntaub ntawv no kom ntxaws ntxiv tau hauv koj phau ntawv qhia rau Medicare thiab koj, uas yog yeej tau muab xa tuaj mus rau cov neeg muaj Medicare lawm, thiab kuj tseem tuaj yeem nrhiav tau ntawm tus website medicare.gov tib si thiab. Txhawm rau kom nkag siab yooj yim, peb thov txhawb kom koj saib cov ntu ntawm xuv ntaub ntawv no kom raws ib ntu zuj zus. Zoo siab txais tos rau ntu tsib ntawm xuv ntaub ntawv qhia paub no. Nyob rau hauv ntu no koj yuav tau kawm paub txog qhov kev pab them nqi tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj suav nrog Medicare Part D thiab Wisconsin Senior Care nrog rau Medicare ncua sij hawm qhib teev npe nkag hauv ib lub xyoo. Thov nco ntsoov tias muaj ob txoj hau kev kom tau txais qhov kev pab them nqi los ntawm Medicare Part D. Tsis hais tias yog dhau los ntawm txoj phiaj xwm Part D ib leeg lossis dhau los ntawm txoj phiaj xwm Medicare Advantage uas muaj kev pab them nqi tshuaj, thiab tsis txhob hnov qab txog Wisconsin lub khoo kas pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj uas hu ua Senior Care. Peb yuav mus tham txog qhov ntawd nyob rau ib me pliag tom ntej no. Medicare Part D yog Medicare qhov kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj. Yog tias koj xaiv Original Medicare thiab koj xav tau qhov kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj, koj yuav tsum xaiv thiab nkag rau Medicare Prescription Drug Plans. Feem ntau koj yuav tau them qhov nqi tuav pov hwm them txhua hli. Cov phiaj xwm no yog khiav dej num los ntawm cov tuam txhab ntiag tug uas muaj ntawv cog lus nrog Medicare. Dua ib zaug ntxiv, qhov kev pab them nqi los ntawm Part D yog muab dhau los ntawm Medicare Prescription Drugs Plans lossis PDP, thiab los ntawm cov phiaj xwm Medicare Advantage uas muaj kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj. Muaj qee lub sij hawm uas koj tuaj yeem teev npe nkag rau txoj phiaj xwm Part D tau. Koj thawj lub sij hawm los teev npe nkag yog koj ncua sij hawm teev npe nkag xub pib. Ncua sij hawm no pib peb lub hlis ua ntej koj pib nkag mus hauv Medicare lossis suav nrog lub hli uas koj pib nkag hauv Medicare, thiab peb lub hlis tom qab pib nkag Medicare. Tsis tas li xwb, kuj tseem muaj ncua sij hawm qhib teev npe nkag hauv ib lub xyoo thiab, uas yog txij lub 10 hli ntuj tim 5 txog lub 12 hli ntuj tim 7 hauv txhua xyoo, rau qhov kev pab them nqi uas pib thaum lub 1 hlis ntuj tim 1 ntawm lub xyoo tom ntej. Thiab hais txog rau cov neeg uas twb yeej tau teev npe nkag rau txoj phiaj xwm Medicare Advantage lawm, yuav muaj ncua sij hawm qhib teev npe nkag rau Medicare Advantage txij lub 1 hlis tim 1 txog lub 3 hlis tim 31 dua ib zaug ntxiv. Qhov no tsuas yog rau cov neeg uas twb yeej teev npe nkag rau txoj peev xwm MA lawm nkaus xwb. Tsis tas li xwb, kuj tseem muaj ncua sij hawm teev npe nkag tshwj xeeb thiab. Nyob rau qee cov xwm txheej xws li kev tsiv tawm ntawm koj txoj peev xwm txheej txam muab kev pab cuam, ces koj yuav muaj cai tsim nyog tau txais ncua sij hawm teev npe nkag tshwj xeeb uas yuav ua rau koj tuaj yeem hloov koj qhov kev pab them nqi kho mob los ntawm Medicare tau nyob rau thaum dhau lwm ncua sij hawm teev npe nkag lawm. Cov nqi rau cov phiaj xwm hauv Medicare Part D muaj xws li cov nqi tuav pov hwm, cov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej thiab cov nqi sib koom them lossis qhov nqi sib koom tuav pov hwm. Cov nqi yuav sib txawv mus raws txoj phiaj xwm thiab yuav hloov txhua xyoo. Cov phiaj xwm hauv Part D yuav tuaj yeem muaj qhov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej. Qee cov phiaj xwm yuav tsis muaj qhov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej lossis tej zaum yuav muaj qhov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej qis dua. Cov nqi sib koom them thiab cov nqi sib koom tuav pov hwm yuav sib txawv mus raws cov tshuaj, mus raws txoj phiaj xwm, mus raws lub khw muag tshuaj. Yog li koj cov nqi rau qhov kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawd yuav nce rau txoj phiaj xwm uas koj xaiv, cov tshuaj koj yuav noj, tsis hais koj yuav mus rau lub khw muag tshuaj hauv koj txoj phiaj xwm pab pawg koom tes, thiab tsis hais koj yuav tau txais kev them nqi los ntawm Extra Help rau koj cov nqi tshuaj los xij. Nyob rau ib me pliag no peb yuav tham txog txoj hau kev nrhiav thiab sib piv cov phiaj xwm. Thov nco ntsoov tias cov neeg uas khwv tau nyiaj ntau dua yuav tau them tus nqi ntxiv rau ntawm lawv qhov nqi tuav pov hwm them txhua hli, uas yog saib raws li lawv cov nyiaj khwv tau los uas tau tshaj qhia rau hauv lawv daim ntawv ua se. Qhov no tsuas yog siv rau thaj tsam li 5% ntawm cov neeg uas muaj Medicare xwb. Cov nqi yuav hloov pauv txhua xyoo, txhawm rau saib cov nqi tam sim no hauv Part D, ces sib piv cov phiaj xwm tau ntawm www.medicare.gov. Qhov nqi nplua rau kev teev npe nkag qeeb lig rau Part D yog ib yam uas koj yuav xav zam kom dhau yog tias koj tsis teev npe nkag rau hauv Part D nyob rau ncua sij hawm teev npe nkag xub pib thiab koj tsis muaj lwm yam kev pab them nqi tshuaj uas ntseeg siab tau, ces tej zaum koj yuav tau them qhov nqi nplua rau kev teev npe nkag qeeb lossis lig. Qhov nqi nplua yog 1% ntawm qhov nqi tuav pov hwm them txhua hli xam tag nrho hauv lub teb chaws rau txhua lub hli uas koj ncua sij hawm teev npe, thiab yuav muab ntxiv rau koj qhov nqi tuav pov hwm them txhua hli yog tias thiab thaum koj teev npe nkag rau hauv txoj phiaj xwm Part D, thiab yuav nplua txuas ntxiv mus txog ntua thaum koj teev npe nkag. Qhov kev pab them nqi uas ntseeg siab tau yog lwm qhov kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj uas yuav tsum tau them raws li tus nqi xam tag nrho yam tsawg kawg nkaus raws li Medicare qhov kev pab them nqi hauv Part D raws tus qauv. Kev pab them nqi tshuaj rau qub tub rog thiab Wisconsin Senior Care yog xam tias yog qhov kev pab them nqi uas ntseeg siab tau. Qee hom kev pab them nqi los ntawm tus tswv ntiav hauj lwm kuj tseem suav rau xam tias yog qhov kev pab them nqi uas ntseeg siab tau tib si thiab, tab sis nws yog ib qho tseem ceeb uas yuav tsum tau nug. Daim phiaj no suav sau cov ncua kev pab them nqi los ntawm Medicare Part D. Cov nqi no yuav hloov txhua xyoo. Yog tias koj txoj phiaj xwm muaj qhov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej, ces koj yuav tau them cov nqi tag nrho rau koj cov tshuaj kom txog thaum koj them mus txwm koj qhov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej. Thaum nyob rau koj ncua sij hawm teev npe nkag xub pib, koj yuav them qhov nqi sib koom them lossis qhov nqi sib koom tuav pov hwm rau koj cov tshuaj uas yuav tsis pub ntau tshaj 25% ntawm tus nqi tshuaj, lossis raws tus qauv qib sib npaug zos ntawm kev tuav pov hwm. Qee cov phiaj xwm yuav muaj cov tshuaj nthuav dav nqi pheej yig uas muaj tus nqi sib koom them qis nyob rau ncua sij hawm them nqi xub pib no. Yog tias koj cov nqi tshuaj tag nrho them mus txog qhov txwv uas teev tseg lawm, tus nqi yuav hloov pauv txhua xyoo, ces yog koj them txog qhov kis khoob ntawm kev tuav pov hwm lawm, cov nqi tshuaj tag nrho suav nrog tag nrho yam uas koj them thiab yam uas koj txoj phiaj xwm them rau koj cov tshuaj. Yog tias koj cov nqi tshuaj uas thau hauv hnab los them tag nrho yog them mus txog qhov txwv lawm, tus nqi yuav hloov pauv txhua xyoo, ces koj yuav txog rau ncua sij hawm muaj xwm txheej kub ntxhov puas tsuaj lawm, thiab koj yuav them $0 rau txhua yam tshuaj kom txog thaum xaus xyoo. Cov nqi sib koom rau cov tshuaj insulin uas tau txais kev pab them nqi yog nyob rau kev muab tshuaj ib lub hlis. Cov nqi yuav hloov pauv txhua xyoo. Txhawm rau saib cov nqi tam sim no nyob hauv Part D ces mus saib www.medicare.gov select basic select cost select Medicare cost, lossis sib piv cov phiaj xwm ntawm www.medicare.gov. Cov phiaj xwm Medicare Part D pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj, tab sis tsis yog txhua yam tshuaj yuav tau txais kev pab them los ntawm tag nrho txhua txoj phiaj xwm. Cov phiaj xwm Part D pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj nyob rau hauv lawv txoj phiaj xwm tus qauv tshuaj, lossis nyob rau hauv daim ntawv teev cov npe tshuaj uas tau txais kev pab them nqi. Cov phiaj xwm Part D pab them nqi rau tshuaj insulin thiab cov koob nkaug thiab koob tshaj tshuaj rau kev tshaj tshuaj insulin. Cov tshuaj yuav tsum yog tshuaj siv raws daim ntawv yuav tshuaj rau kev kho mob es thiaj li tau txais kev pab them nqi. Txoj cai liab choj txwv tsis pub Part D pab them nqi rau qee yam tshuaj. Cov hauv qab no yog tsis tau txais kev pab them nqi los ntawm Medicare Part D. Cov tshuaj uas tsis nyob rau hauv txoj phiaj xwm tus qauv tshuaj, cov tshuaj tsis muaj ntawv yuav tshuaj, cov tshuaj cia li mus yuav tau tom khw muag tshuaj, cov tshuaj uas tsis tau txais kev pom zoo los ntawm tsoom fwv teb chaws cwj hwm tshuaj lossis FDA, cov tshuaj qab los thiab cov dej haus txhawb zog, tshuaj zoo hnoos, cov tshuaj ua kom muaj zog nrog poj niam pw, thiab cov tshuaj ua kev zoo nkauj xws li tshuaj yuag lossis tshuaj rog lossis cov tshuaj plaub hau hle. Tsis tas li xwb, thov nco ntsoov tias kev siv cov tshuaj muaj ntawv yuav tshuaj yam tsis tau txais kev pom zoo kuj yuav tsis tau txais kev pab them nqi los ntawm Part D thiab. Piv txwv li yog tias tus kws kho mob tau sau tshuaj rau ib tug neeg mob, tab sis FDA tsis pom zoo siv cov tshuaj no rau tus mob ntawd, ces cov tshuaj no yuav tsis tau txais kev pab them nqi. Txawm tias nws yuav nyob hauv txoj phiaj xwm tus qauv tshuaj kom muab siv rau lwm yam mob los xij. Lwm cov kev xaiv rau kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj, ces yog Medicare lub khoo kas pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj uas hu ua Senior Care. Lub khoo kas no muaj rau cov neeg nyob hauv Wisconsin uas muaj hnub nyoog 65 xyoos nce mus, uas yog neeg xam xaj Amelikas lossis yog neeg nkag teb chaws uas tsim nyog tau txais. Nws tsis muaj qhov nqi tuav pov hwm them txhua hli, tsuas muaj qhov nqi ua ntawv thov txhua xyoo $30 xwb. Senior Care raug xam hais tias yog qhov kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj uas ntseeg siab tau. Koj cov nyiaj khwv tau los txhua xyoo yuav txiav txim txog koj qib kev pab them nqi los ntawm Senior Care. Cov neeg uas khwv tau nyiaj tsawg ntawm Senior Care qib ib tsis muaj tus nqi yuav tsum xub them kom txwm ua ntej rau lawv cov ntawv yuav tshuaj, thiab lawv them qhov nqi sib koom them 5 dollar rau cov tshuaj nthuav dav thiab 15 dollar rau cov tshuaj muaj npe. Yog xav paub ntau ntxiv lossis xav tau daim ntawv thov, ces tiv toj rau Senior Care hauv online lossis hu rau tus xov tooj 1800 657 2038. Ncua sij hawm qhib teev npe nkag hauv ib lub xyoo rau Phaj Di thiab cov phiaj xwm Medicare Advantage yog pib txij lub 10 hli ntuj tim 15 txog lub 12 hli ntuj tim 7 hauv txhua xyoo. Cov phiaj xwm no ua ntawv cog lus ib xyoos, uas pib txij li lub 1 hli ntuj tim 1 txog lub 12 hli ntuj tim 31. Cov phiaj xwm no tuaj yeem hloov lawv cov ntsiab lus hauv txoj phiaj xwm txhua xyoo. Cov phiaj xwm yuav tsum xa tsab ntawv ceeb toom txog kev hloov rau koj txhua xyoo tsis pub dhau lub qab 9 hli ntuj. Siv ncua sij hawm qhib teev npe nkag hauv ib lub xyoo los tshuaj xyuas koj txoj phiaj xwm, thiab muab piv nrog lwm txoj phiaj xwm uas muaj, thiab xyuas kom ntseeg tau tias koj muaj qhov kev pab them nqi uas tsim nyog rau lub xyoo tshiab. Yog tias koj teev npe nkag rau hauv txoj phiaj xwm tshiab, ces koj qhov kev pab them nqi tshiab yuav pib rau lub 1 hli ntuj tim 1. Txoj hau kev zoo tshaj plaws los nrhiav thiab sib piv cov phiaj xwm, ces yog siv lub cuab yeej sib piv txoj phiaj xwm hu ua Plan Finder ntawm Medicare tus website www.medicare.gov. Hais txog rau kev pab txog cov lus noog hais txog Medicare lossis txog kev sib piv cov phiaj xwm, koj tuaj yeem hu ncaj nraim rau Medicare ntawm tus xov tooj 1800 633 4227. Tsis tas li xwb, koj kuj tseem tuaj yeem thov kev pab los ntawm Wisconsin SHIP Medicaid tus xov tooj muab kev pab ntawm 1800 242 1060 tib si thiab, lossis yog los ntawm koj cov kws pab sab laj hauv lub khoos kas SHIP hauv cheeb tsam. Koj tuaj yeem nrhiav koj tus kws pab sab laj hauv lub khoos kas SHIP hauv cheeb tsam tau los ntawm kev tiv toj koj lub nroog lub khoos kas Aging and Disability Resources Center lossis hu rau SHIP tus number xov tooj. Yog tias koj tuaj yeem siv tau computer ces nkag mus rau medicare.gov thiab nias rau nrhiav cov phiaj xwm kev kho mob thiab tshuaj. Qhov no yuav coj koj mus rau Medicare lub cuab yeej sib piv cov phiaj xwm uas hu ua Plan Finder. Lub khoos kas, lub cuab yeej Plan Finder yuav qhia cov kauj ruam los nrhiav thiab sib piv cov phiaj xwm rau koj los ntawm kev ntaus koj cov ntaub ntawv kho mob tshwj xeeb, lub chaw muag tshuaj uas koj nyiam thiab koj tus zauv chaw nyob nkag rau, ces koj yuav tuaj yeem tau txais cov nqi kwv yees txhua xyoo nrog rau txhua txoj phiaj xwm uas muaj nyob hauv koj cheeb tsam. Koj tuaj yeem teev npe nkag rau txoj phiaj xwm tau hauv online dhau los ntawm Medicare lub cuab yeej Plan Finder lossis hu rau Medicare lossis koj tuaj yeem tiv toj ncaj nraim rau txoj phiaj xwm tau. Koj tuaj yeem nrhiav txoj phiaj xwm cov ntaub ntawv tiv toj tau ntawm Medicare lub cuab yeej Plan Finder. Dua ib zaug ntxiv, yog tias koj tsis muaj computer siv lossis yog tias koj xav tau kev pab nrhiav lossis sib piv cov phiaj xwm, ces nco ntsoov hu rau ib qho ntawm cov chaw muab kev pab uas tau teev tseg hauv daim slide kawg nkaus. Qhov no suav cov ntsiab lus rau ntu ib hais txog lub khoos kas zoo siab txais tos rau Medicare. Kuv vam tias cov ntaub ntawv no yuav pab tau koj. Ntu tom ntej hauv xuv ntaub ntawv no yuav hais txog Medicare Basics, suav nrog Medicare Part A thiab B. Qhov kev nthuav qhia no yog muab rau koj los ntawm lav Wisconsin lub khoos kas pab tuav pov hwm kho mob lossis SHIP, uas yog ib qho kev pab zej tsoom hauv zos uas muab kev pab pub dawb thiab ncaj ncees rau cov neeg muaj Medicare. Yog tias koj muaj lus noog txog Medicare, ces hu rau ib tug ntawm peb cov xov tooj muab kev pab uas hu dawb, lossis hu rau tus kws pab tswv yim SHIP Medicare hauv zos kiag tam sim. Koj tsis tas yuav mus ib leeg los tau.